Presyo kan kada kilo ning karning urig sa Naga City People's Mall, luminangkaw pa nin 340 pesos gikan sa 300 pesos kada kilo kan Enero asin Pebrero. Ang rason kayan aramon ta sa report ni Chris Novello. Haling Libmanan Camarines Sur, sa Naga City People's Mall pa nagbakal ning karne. Si Emmanuel sa sayang lulutuon para sa nag-order sa iyang customer. Alagad, naimali kaya ni Emmanuel na mabigla sa presyo kan kada kilo kan karne sa ngunyan. So mahal talaga siya pagdating sa presyo. May mga times na bumababa siya, pero madalas nararamdaman pa rin yung taas ng presyo. Basado sa mga paratienda sa nasambitan ng merkado, luminangkaw pa ang kada kilo kan karneng urig na ngunyan minapakol na sa 340 pesos ang kada kilo. Gikan sa dating 300 pesos ang kada kilo kan Enero asin Febrero kan presenteng taon. Pigtutubo na ng huli sa dakol na demand asin mga fakturador o mga parabakal ng buhay na urig. Hali sa luwas kan rehiyon na nababakal sa syudad kaya naghiro ang nasambitan ng presyo. Medyo mahal ang karne ngunyan, mahal ang buhay. Maluya man po, maluya. Saro man lang ani ang buno umirigdim sir, dahil nauubos pa. Mantinido man sa 300 pesos ang kada kilo kan imported na karneng urig. Papaimbestigaran man kan DA Bicol ang rason sa paglangkaw sa presyo kan live weight asin karneng urig sa merkado publiko kan syudad. Kay Baan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.